Oke, guten Tag, Bulia. Silakan dibuka buku Ubungsbuch. Kemarin kita sudah sampai yang E ya, halaman 75 yang E. Ya, sudah dibuka halaman 75. Betul, kita sampai yang E. Yang E sudah dibahas atau belum? Ya, halo. Sudah dibahas kemarin Ubungsbuch halaman 75. 75 yang F belum. Yang F. Oh, berarti yang E sudah ya? Sudah. Oh, oke. Sekarang kita lanjut ke yang F. Nah, yang bagian F ini diisi dengan personal pronomen im akusatif. Ya, jadi Hi Frida, gehen wir morgen essen? Ich lade, Mi. ich lade dich ein. Ya, jadi kan dia tanya, Hai Frida, eh, besok kita pergi makan, aku mengundangmu gitu ya. Ich lade dich ein. Karena kalau kita pakai me, jadinya mengundang diri sendiri gitu ya. Iya. Nah, Mau lalu ngobrol ke orang. ya, lalu yang sebelahnya ya, girl. 20 Uhr im Café Jojo, Ruf, Apa maksudnya Mi? ya, Ruf mich an. Jadi, tadi yang Hai Frida dijawab, ya, tentu saja jam 8 di Cafe Jojo, telepon aku, gitu ya. Jadi, Ruf mich an. Oke, selanjutnya yang nomor 2, Markus und Anya haben heute Zeit. Ich koche am Abend für, ya, Markus dan Anya besok memiliki waktu. Aku akan masak untuk Markus dan Anya. Berarti Markus dan Anya disebutnya ya Uns. Uns kah? uns, richtig. Kita jadi Uns aku kah? ya Uns. karena jadinya wir ya karena mereka berdua. Nah, kalau kita jawab si juga betul, tapi si yang plural ya, yang si mereka itu bisa juga. Kommst du auch? Kamu ikut? Gitu. Lalu dijawab, nein, heute nih, Julia is krank. Tidak, besok aku tidak bisa karena Yulia sakit. Yulia is krank, Yulia sakit. Ich will pum besuchen. Ya, jadi dia akan mengunjungi Yulia. Berarti personal pronomennya adalah maaf, bentar ya. Oke, gimana tadi Bulia? Jawabannya jadinya apa? Yang nomor 2 apa? Uns bukan? Ya, betul ya. Nomor 2 itu uns karena merujuk ke Markus dan Anya. Jadi kita pakai uns alias wir. Nah, tapi kita juga bisa pakai si ya. Kita pakai si yang plural, yang mereka. Itu juga bisa. Jadi jawabannya ada dua alternatif ya, bisa uns, bisa si. Nah, lalu
Jawaban sampingnya nein, heute nicht. Tidak, hari ini aku tidak bisa. Julia is krank. Julia sakit. Ich will pung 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 besuchen. Jadi aku akan menjenguk Yulia. Maka jawabannya adalah ya, Mi, bukan me, mi. tapi si. Tapi si. Karena si merujuk ke Yulia. Kan aku akan menjenguk Yulia. Oh, dia. Ya, jadi I will see besuchen. Aku akan menjenguk Yulia ya. Nah, lalu nomor 3, Louis kommt. Louis datang. Maya und ich holen pung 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 18 Uhr am Flughafen ab. Ya, jadi Louis datang, Maya dan aku akan menjemput Louis di bandara. Maka jawabannya Maya dan aku. kata Uns, ganti untuk kami Louis. kan? Kenapa? Oh, understand. Iya, jawabannya apa, Bu Lia? Sorry, putus-putus. Eh, uns bukan, kan kami. Bukan, bukan uns, tapi karena di sini konteksnya adalah Louis datang. Maya dan aku akan menjemput Louis di bandara. Berarti kata gantinya untuk Louis. Oh, dia ya, dia laki-laki. Dia ya. Dia laki-laki, bukan di. Di itu untuk do. Oh, in. In, richtig. In ya. Lalu comes to meet, kamu ikut gitu. Nah, lalu dijawab, oke, okay, ich treffe pung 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 dort. Oke, okay, aku akan menemui ya. Jadi dia mau Mih lagi ikut. bukan. Kenapa? Mih lagi bukan. Mih. Bukan. Ini plural. Jadi dia akan menemui si Maya, em, dia akan menemui Maya, aku dan Louis. Maka jawabannya Berarti si. bukan. Si kah? Oke, okay, ich treffe dort kalian. Oh, kalian berarti. Wih. Euch, richtig. Euch ya. Kita pakainya euch. Jadi, oke, okay, aku akan menemui kalian di sana. Oke, jadi dia langsung nyusul ke bandara ya. Oke, okay, sekarang halaman 76. Kita cek. Ini suara saya sudah jelas ya? Ya. Oh, oke. Okay. Kalau gitu saya izin off cam dulu ya. Nanti kalau memungkinkan saya on cam lagi. Kita lanjut yang 11A. 11A ini menyusun dialog. Ada dialog A dan dialog B. Kita susun dulu dialog A, lalu nanti yang kita susun dialog B. Karena ini beda beda topik gitu ya. Silakan. Ini sudah Bulia jawab. Sudah Oke, okay. dibahas bersama aja, Frau. Ya. Boleh diurutkan dulu. Jadi ini mengenai pesanan ya. Dia di restoran. Dialog A nomor 1, was möchten Sie trinken? Apa yang ingin Anda minum? Jawabannya Ich nehme einen Apfelsaft. ya, richtig. Ich nehme einen Apfelsaft. Gitu ya. Und möchten Sie etwas essen? Yang ketiga. Und möchten Sie ya, richtig. Jadi ich nehme saya pesan jus apel. Lalu und möchten Sie etwas essen? Dan apa yang ingin Anda apa makanan apa yang ingin Anda pesan ya. Oke, lalu selanjutnya Ich hätte gern einen Nudelsuppe und einen Salat. Risti ya, ich hatte gern Ja, ich hätte gern einen ya Risti. Nudelsuppe Mm-mm, und einen Salat. betul. Yang itu ya nomor 4. Iya, aku ingin sup noodle, sup mie dan salad. Lalu berarti nomor 5 gern, danke. Terima kasih. Lalu yang dialog B nomor satunya
Hallo, was möchten Sie? Richtig, hallo, was möchten Sie? Halo, apa yang Anda inginkan? Gitu ya. Jadi nomor dua, Möchten Sie aus etwas essen? bukan, tapi karena kan tadi ditanya apa yang Anda inginkan, maka jawabannya I hätte gern einen Kaffee. Saya ingin kopi. Oh, ich hätte. Ya, baru. Jadi ini ada tiga orang ceritanya ya, karena tiga simbol di sini. Nah, lalu setelah satu orang bilang saya mau kopi, disambung dengan und für mich eine Limonade bitte. Dan untuk saya Hmm, lemon, kita Lemonade. lemonade ya. Oke, jadi nomor 4 Und für Sie? bukan, tapi nomor 4 mochten Sie auch etwas essen, karena kan tadi mereka sudah memesan minuman. Jadi ditanya lagi oleh kelnernya, sepertinya ini ya, oleh kelnernya, apakah Anda mau memesan makanan, gitu ya. Lalu dijawab, Ja, für mich bitte Spaghetti. ya betul, ya für mich bitte spaghetti. Iya, untuk saya tolong spaghetti. Lalu, Und für Sie apa ya? ya betul, und für Sie dan untuk Anda, baru für mich nicht Ini. danke. Ya, jadi dia tidak mau memesan ya, tidak memesan makanan. Dia hanya memesan segelas Oh, lemon saja. bentar, Mas. Oke, selanjutnya eh, yang B ya. Dan yang B-nya karena ini huren, kita lanjut dulu ya. Jadi yang huren kita skip sudah dua, terus tiga, sudah ada tiga, sama ini empat ya. Kita bahas terakhir, kita lanjut dulu ke yang bagian C. Ya, bagian C ini berhubungan. Oke, kalau gitu kita huran dulu untuk yang 1.62 ini ya. Sebentar, saya putar, saya cari dulu. Kemudian ya. Hmm, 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 ya, bentar ya. Ya, silakan disimak ini mengenai apa yang dipesan. Nah, nanti yang dipesan diisi ke bagian A ini ya. Yang notieren Sie Ihre Antworten, hören Sie dan den Kellner und sprechen Sie ya. Kan? Guten Abend, was möchten Sie trinken? Und was essen Sie bitte? Hmm, Vielen Dank. Ich bringe Ihnen gleich das Getränk. Oke. Nah, jadi ternyata ini audionya mengenai menu yang kosong itu diisi dengan yang mau kita pesan sendiri. Jadi em, ini ya, bebas. Misal mau ditulis pizza, spaghetti, Hähnchen, fish, kan problem. Oke. Jadi for trinken, was mochten Sie trinken?
einen Cola und einen Wasser. Oke, einen Cola und ein Wasser ya. Und was essen Sie bitte? Äh, Fisch mit Kartoffelsalat. Fish mit Kartoffelsalat. Oke, vielen Dank. Ich bringe Ihnen gleich das Getränk. Terima kasih. Saya akan segera membawakan Anda minumannya ya. Lalu yang bagian B tadi berarti sudah kita praktekkan barusan. Jadi yang bagian A diisi dengan jawaban masing-masing ya. Nah, ini yang C adalah alat-alat makan dalam bahasa Jerman. Ya, ini das Glas, gelas, die Tasse adalah Kayak tiglas, ya cangkir ya. kayak tiglas. Ya, dia cangkir. Lalu di Speisekarte adalah menu. Lalu ada Löffel. Löffel itu sendok Sendok. ya. Lalu Messer. Messer itu pisau ya. Messer pisau. Lalu kalau Teller Piring. piring, Rifki. Dan selanjutnya serviet, Serbet. serbet, betul. Lalu di gabel, Garpu. garpu ya. Oke. Nah, selanjutnya ini kita membuat Oke. Kita lanjut ke 12A ya. Nah, kalau yang bagian B-nya ini pengunjungnya minta tolong diambilkan sendok. Ya, minta tolong diambilkan sendok, lalu dijawab ya, natürlich einen Moment. Ya, tentu saja sebentar. Lalu ich möchte titik-titik bitte. Nah, ich möchte-nya ini diisi bebas. Boleh mungkin teman-teman nanti mau minta ich möchte die Speisekarte bitte atau ich möchte eine Pizza seperti itu. Oke. Sekarang yang 12A. 12A apa untuk siapa? Gitu. Kita disuruh mengisi berdasarkan 4 pilihan ini ya. Entschuldigung. Kira-kira lanjutannya adalah Kunnen wir bitte zahlen? Richtig, können wir bitte zahlen? Maaf, bisakah kita membayar? Ya, natürlich. Zusammen oder Getränk? Ya, tentu saja. Bersama atau sendiri? Lalu dijawab, Getränk. Ya, sendiri. Gut, einmal Salat mit Käse und ein Wasser. Dia menyebutkan ya, menu yang dipesan tadi. Oke, salad dengan keju dan segelas air. Das mah 10 euro 70. Lalu, Machen Sie 12 bitte. Rifti, machen Sie 12 bitte. Ini 12 euro ya. Jadi dia kasih 12 euro. Nah, lalu, Dankeschön und einmal Salat mit Schinken und ein Orangensaft. Das macht 11,40 Euro. Jawabannya? Simso. Stimso, benar. Stimso jawab artinya benar. Dankeschön, terima kasih. Dan yang satunya memesan salad dengan Schinken. Schinken adalah Daging. daging ya, richtig. Und ein Orangensaft dan jus jeruk dengan harga 11,40 euro. Vielen Dank und hier 3 Euro curug. Gitu ya. Nah, und hier 3 Euro curug adalah Kembaliannya. kembaliannya ya, 3 euro. Berarti jumlah dari si yang tadi 12 euro ya. Iya.
Oke, karena 10.70 lalu kembali. Tapi kenapa kembalinya jadi 3 euro ya? Hmm. Makanya ya udah aja biarin aja. Oh iya, oke. Nah, sekarang yang bagian B. Bagian B ini menyocokkan yang mana antara nomor dengan angka yang cocok gitu ya. Untuk nomor satu, challenge bitte. Jawabannya adalah Die Rechnung bitte. di Rechnung bitte. Ya, Nah, Rizky. Oke, jadi karena dia mau bayar, dia minta Rechnung. Rechnung bill-nya ya, tagihan. Oke, habis itu zusammen oder getrennt. Geht das zusammen. Richtig, get das zusammen. Oke, lalu machen Sie 12 Euro bitte. So bitte. 12 bitte. Oke, dan vielen Dank dijawab dengan kesyun ya. Nah, Oke. 13A ini bingung penempatannya. Hate. Ah, oke. Nah, kalau untuk yang 13A ini disesuaikan dengan subjek, lalu em, dengan kapan kita pakai haben dan sein. Kita ingat-ingat lagi, kalau haben itu artinya memiliki gitu ya. Nah, kalau yang sein itu dia to be. Kita contoh yang pertama, pung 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 To du be itu an menjadi. ya, To be itu kan menjadi. ya betul. To be itu semacam adalah ya berarti. Oke, pung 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 du ein schönes Wochenende dengan tanda tanya. Artinya kamu Hattes kah? hattes, betul. Pakai hattes ya. Karena ini juga di awal kalimat, lalu hattes karena memiliki, jadi arti dari kalimatnya adalah apakah kamu memiliki schönes Wochenende, akhir pekan yang indah, gitu ya. Lalu dijawab, ya, sehr schön. Iya, sangat indah. Lalu, We were. we were, ya, richtig. We were das Essen mit Jan, gitu ya. Bagaimana makanmu dengan Ian, gitu ya. Lalu dijawab super. Und dein Ausflug am Freitag? Baru jawabannya Der Ausflug waren bukan? der Ausflug war toll. Ya, kita pakai war karena dia der Ausflug berarti masuk ke yang kategori S. S. Ya, masuk ke subjek S. Yang RCS, Aha. Jadi ya, war. ya, jadi war pakainya. Nomor 3 war lagi berarti. Iya, nomor 3 war lagi. Der Ausflug war toll. Ya, jadi Ausflug itu semacam em, apa ya? Ausflug itu semacam bertamasya gitu ya. Kan ditanya super und dein Ausflug am Freitag. Jadi kamu bertamasya hari Jumat? Lalu dijawab der Ausflug war toll. Tamasyanya bagus. Und wo? Hattes Ya, und wo? nomor 4 kah? Wars. Karena pakai do, kita pakainya wars. Artinya dan di mana kamu? Gitu ya. Lalu dia bilang, ich pum leider keine Zeit. Saya tidak memiliki waktu. Berarti kita pakai haben. Habennya menjadi, Oh, yang 4 tuh jadi wars ya. iya, yang 4 wars. Yang nomor 5 Ya. Lalu yang nomor 5, saya itu hati lagi. hatte lagi, richtig. Ich hatte leider keine Zeit. Saya tidak memiliki waktu, gitu ya. Lalu, ich pum am Freitag bis 8 Uhr abends in Büro.
Jadi ini alasannya nih, saya Ihwar. tidak memiliki, ya kita pakai war, richtig. Jadi Nah, ihwar am Freitag bis ya, betul. Kita pakai war. Nah, lalu nomor 7, wo, ada ir berarti hatet. eh, kalau ini pakai sign, Oh, pakai saya jadi war. war, betul. Wo war ir am Sonntag, du Union, di mana di mana kalian hari Minggu, du Union, gitu ya, kalian. Kaliannya di sini merujuk ke kamu dan Yan. Jadi jawabannya War. wir waren im Park. Undu, kami ada di taman dan kamu ih Si perempuan kan dia ya war lagi kah? war lagi ya betul. Ich war mit Mia im Restaurant. Aku aku berada di restoran dengan Mia gitu ya. Markus dan Anya ada di sana juga. Jadi pakai War. untuk Markus und Anya berarti dia jadi Wir jadi waren lagi. waren ya richtig. Lalu un pung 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 irspas. Apakah kamu bersenang-senang? Apakah kalian bersenang-senang? Sorry, karena jadi pakainya Ir ya hatet. hatet richtig. Lalu nomor 12, ya kami pung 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 viel spas. Kami bersenang-senang. Karena jadinya Hatten. hatten ya. Ya, wir hatten viel Spaß. Ya, kami bersenang-senang. Der Abend Aben. Kami ya berarti ya Warren. der Abend bukan bukan pakai waren, Aben kan kami gabungan dari Wir. tapi kita pakainya yang war karena dari der Abendnya. Der Abendnya merujuk ke S lagi. S. Ya, jadi pakai war. Der Abend war total lustig. Malam sangat menyenangkan, gitu ya. Nah, sekarang bagian B diisi dengan preteritum. Ini dilengkapi dulu tabelnya, baru kita menjawab yang sebelahnya. Sudah. Sudah, Prof. Ya, sudah. Apa jawabannya? Is kan jadi hatet. Ih, jadi hate. Ya, ih hate, lalu ih. Sign-nya jadi war. Iya, sign-nya jadi war. Oke, ini buku Ubungsbu halaman 77 bagian 13B ya, Bu Purwani. Oke, tadi habennya ihate dan ihwar ya untuk sign-nya. Lalu untuk du habennya adalah Hattes. hattes, richtig. Lalu sign-nya War. wars. Ya, betul. Wars. RCS, hate, dan sign-nya menjadi Hatte. Sign-nya war. war. Betul. Lalu Hatten. hatten, dan Waren. waren. Betul. Kalau Hattet. hatet, dan War. war. Betul.
Lalu si plural dan si Anda, hatten dan Waren. waren, richtig. Sekarang yang nomor satu, I pum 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 gestern keine Zeit. Saya Hatten. kemarin, ya, saya kemarin tidak memiliki waktu. I hatte gestern keine Zeit, ya. Lalu nomor dua, wo, Wo hattest du denn? bukan, di sini kita pakai sign. Was? Wo warst du denn? Ya, kemana saja kamu? Lalu nomor tiga, das Essen, Itu ya. Das Essen. ya. Kalau das Essen itunya apa ya Kita, masuknya? kita pakai sign. Karena kan kalau kita pakai haben, kurang nyambung ya. Karena das Essen hatte gut. Makanan, ya, makanan makanan milik kita enak gitu kan kurang nyambung. Tapi kalau das Essen war gut itu makanannya enak, ya kan? Jadi nyambung. Lalu wir, Masuknya ke ihdu atau apa? oh masuknya ke yang S. Jadi war. Oh itu. Nah, iya. Ya. Lalu nomor 4 wir pung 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 hunger. Kita kami Wir lapar. waren, waren, Enggak, tapi hatten. Wir hatten hunger. Gitu ya. Wir hatten hunger artinya kami lapar, ya. Kalau kita pakainya wir waren hunger itu jadi eh, kurang nyambung gitu ya. Kalau kita pakai sign, karena kan dia to be. Nah, lalu nomor 5 what? wart, betul. Wart ir im Restaurant. Apakah kamu di restoran? Bukan kamu, sorry. Berarti kalian ya. Hmm? Apakah kalian di restoran? Lalu Si hatten, si hatten viel Spaß. Ya, di sini si-nya karena semua si, oh dia antara si Anda atau si mereka ya. atau si plural. Ya, jadi di sini bisa mereka bersenang-senang, mereka memiliki waktu bersenang-senang atau Anda memiliki waktu bersenang-senang. Seperti itu ya. Sekarang bagian C. Bagian C ini membuat kalimat menggunakan sign atau haben. Disuruh membuat 8 kalimat berdasarkan yang di dalam kotak sebagai subjeknya, lalu yang di kotak sebelahnya lagi itu sebagai penjelasnya ya. Oke, silakan. Atau sudah dibuat? Oh belum. Oke, silakan dibuat Ini ya. preparatorium tuh takutnya terjebak ini. Kenapa? Bulia suaranya boleh lebih keras? Belum. Pemahaman preparatoriumnya belum belum sampai ke sini, makanya belum dibuat ini yang kalimat. Oke. Retritumnya belum ya. Ya. Jadi kalau preteritum itu merupakan masa lampau ya. Jadi yang sudah terlewati dan kita biasanya memakai letztes Jahr, gestern, vor ein paar Jahren, seperti itu. Jadi lalu balik lagi kalau yang haben und sign-nya itu sign-nya to be dan haben-nya memiliki.
Jadi kalau dalam masa lampau, sein itu diartikan sebagai adalah, lalu kalau haben diartikan memiliki, ya. Dan dia selalu berada di posisi kedua dalam kalimat pernyataan. Nah, ini karena kalimat pernyataan semua, maka dia ada di nomor 2, gitu ya. Misal kita pakai hmm, si si Warren arogan, artinya dia sombong, gitu ya. Sebetulnya kalau dari segi kalimat antara yang preteritum dengan yang uh, preteritum dengan yang presence atau saat ini itu tidak terlalu terlihat perbedaan artinya, karena yang berubah kan seperti tadi, kalau dalam bentuk presence atau masa kini menjadi she is arrogant. Karena sign dalam bentuk she di presence itu is kan. Nah, kalau dia dalam bentuk preteritum, dia menjadi uh, Warren gitu. Menjadi ya, atau dia menjadi war, Entschuldigung. Karena tadi merujuk ke si perempuan ya, ke yang si perempuan, jadi kita pakai war. Nah, lalu kalau untuk di preteritum kan kita jadi si war arogan. Dia perempuan arogan, gitu. Jadi dari segi arti sama saja, hanya berbeda di haben atau sign-nya dalam bentuk preteritum kah atau dalam bentuk presence, seperti itu ya. Dan kalau kita pakai sign, biasanya kita digunakan untuk dengan kata sifat, lalu untuk mengidentifikasikan sesuatu, kita bisa contohnya hmm, Erwar ein Lehrer. Dia laki-laki adalah seorang guru. Kalau dalam bentuk presence-nya menjadi er is ein Lehrer. Dia laki-laki adalah seorang guru. Artinya sama-sama dia laki-laki adalah seorang guru, hanya berbeda di presence atau preteritumnya. Bisa dipahami? Ya. Lalu bisa juga kita pakai sign untuk menginformasikan usia, tanggal, dan jam. Kita pakai contoh misalnya, kalau presence, ich bin 20 Jahre alt. Aku berusia 20 tahun. Lalu kalau kita pakai preteritumnya menjadi ich war 20 Jahre alt. Aku berusia 20 tahun. Kalau untuk jam, kita pakai apa ya? Misal, kita pakai tanggal aja deh. Kita coba ya. Heute ist der 1 Desember, 1 Ersten, Entschuldigung. Heute ist der 1. Desember. Hari ini tanggal 1 Desember. Kalau kita mau buat dia dalam bentuk preteritum, kita tinggal bilang saja gestern, war, gestern, war, 30. November. Seperti itu. Nah, lalu kalau haben, kan tadi karena dia artinya memiliki, jadi dia menunjukkan kepunyaan. Misal, kalau presence-nya, ich habe ein Haus. Aku memiliki sebuah rumah. Lalu, kalau misal dari jadi preteritum, ich hatte ein Haus. Seperti itu. Bisa juga untuk menggambarkan keadaan nomen atau kata benda. Ya, contoh kita lihat tadi, ich hatte gestern keine Zeit. Kemarin aku tidak memiliki waktu. Gitu.
Bisa dipahami penjelasannya? Perlahan-lahan gitu. Bisa contoh lainnya kita pakai eh, dwarfs in park. Aku berada di taman. Wir hatten viel Spaß. Die Kinder hatten Hunger und Durst. Sie hatten Hunger und Durst. Du hattest keine Zeit. Kamu tidak memiliki waktu. Oke, silakan dibuat dulu ya. Nanti kalau sudah, kita, kita bahas.
Kau tidak dibahas aja, Bro. Oke, Bulia sudah membuat. Nah, tahu benar semua atau enggak. Kalau sudah membuat, boleh disebut dulu saja. What was to Lea Midjan Filspa? Wars to Lea Midjan Filspas. Median Fishpass. So, Kurang tepat ya? tadi Angelique diulangi. What was to Lea Midjan Filspas? Wars to Lea. Berarti ini termasuk memakai yang wir ya, karena tadi ada Lea Un Yan juga ya, kan? Jadi bisa seperti ini. Kita ambil contoh ihwar impark. Ya, kita sudah pakai kita juga pakai war, impark kita ambil. Lalu contoh lainnya, wir hatten viel Spaß. Kami memiliki waktu bersenang-senang. Wir hatten viel Spaß. Lalu ya, wir hatten viel Spaß. Lalu du hattest keine Zeit. Contohnya, du hattest keine Zeit. Lalu apalagi ya? Das. Kenapa? The Kinder hatten Wochenende Impact. Die Kinder. Hatten Wochenende Impact. Die Kinder. Die Kinder hatte. Ya, die Kinder hatte Wochenende Impact. Wochenende im Park. Ya, boleh. Die Kinder hatte. Ya, tapi pakainya hatte ya. Karena dari die Kinder. Oke. Selanjutnya adalah das Essen war gut. Das Essen war teuer. Oh, das Essen war Ya, das Essen war teuer. Ya, Das Essen war schön. das Essen war schön. Schönnya, tapi di sini arti dari schönnya itu indah. Bagus. Gitu, iya, bagus, bukan enak. Berarti Kecuali dia memakainya lekker. Nah, kalau dia pakai lekker, kein Problem, das Essen war lekker. Gitu ya. Kalau dari sini konteksnya lebih nyambung, das Essen war teuer. Makanannya mahal. Gitu ya. Lalu, nah kalau misal der Abend, kita boleh pakai der Abend war schön. Malamnya bagus. Gitu ya. Oke. Lalu kita apalagi kira-kira Irnya war ir nistol. ya, Irward Nihtol, betul. Nihtol tidak bagus ya. Jadi mungkin artinya kalian tidak bagus. Oke. Wir hatten Hunger und Durst. Wir hatten Hunger und Durst. Ya, richtig. Wir hatten Hunger und Durst. Kami lapar dan haus. Oke. Die war kein Jet. Kein Zeit. Wir war keine Zeit. Oh, kalau untuk keine Zeit kita pakainya yang haben. Karena kan mempunyai ya, kita mempunyai waktu atau tidak gitu. Jadi wir hatten Kalau si lebih banyaknya penempatannya di mana? yang mana? Kalau si, kalau bikin kalimat si bagusnya pakainya haben apa sein? Kalau untuk si kita bisa pakainya hatten. Misal si hatten Hunger und Durst. Ya, si hatten Hunger und Durst. Anda lapar
dan haus. Atau mereka lapar dan haus. Kalau kita mau pakainya yang si untuk sign, kita bisa untuk menyebutkan kata sifat. Misal, si ya seperti tadi, misal sie war freundlich, ya itu bisa. Dia perempuan ramah, sie war freundlich, gitu ya. Oke, bisa terdengar suara saya? Bisa, Prof. Nah, oke. Seperti itu. Kita lanjutkan. Kita lanjutkan ke halaman 78 ya. Nah, jadi di halaman 78 ini ada email yang ditanya adalah kapan dan di mana Emilia dan Sven akan bertemu. Gitu ya. Jadi ini yang menulis email adalah Emilia. Lieber Sven, wie geht's dir? Bagaimana kabarmu? Wir müssen uns mal wiedersehen. Kita harus bertemu. Kita harus bertemu lagi. Warst du schon in der neuen Strandbar am Rhein? Kamu tahu tempat strandbar baru di Rhein? Sie ist wirklich toll. Bagus. Vielleicht hast du am Donnerstag Zeit und wir treffen uns dort. Mungkin hari Sabtu kamu, Entschuldigung, mungkin Donnerstag adalah hari Kamis ya, Rabu. Rabu, Mittwoch, Oh iya, iya. ya hari Kamis. Oh iya, benar. Ya, mungkin hari Kamis kamu ada waktu dan kita bertemu di sana. Bei Regen können wir in die Kneipe gehen. Kita juga bisa pergi ke pubnya. Oder hast du eine andere Idee? Atau kamu memiliki ide lain? Gitu. Viele Grüße, Emilia. Jadi mereka akan kemana? Wo? Jadi by regen kalau hujan kita akan ke pub. Gitu. Ya. Jadi wo artinya wo jawabannya adalah Strandbar. ya betul, Strandbar am Rhein oder Order Strandbaren. Oh, oder Kneipe. Ya. naik bagian ya. Ya. Lalu one Donnerstag Zeit. am Donnerstag. Nah, sekarang bagian B, ini adalah jawaban dari Sven ke Emilia. Jadi untuk nomor 1, jawabannya adalah ya. Kenapa? Salam lagi nggak? Misalnya Ya, Liber Emilia. Liebe. Karena kalau Liber untuk yang laki-laki. Kalau Liber Emilia. Iya, Liebe Emilia. Nah, lalu karena dia dikirimi email, dia berterima kasih dulu. Ya, jadi danke für deine email. Oke. Nah, lalu ya, danke für deine email, lalu pung pung pung, habe ich leider keine Zeit. Aku tidak memiliki waktu. Kapan dia tidak memiliki waktu? Berarti Dia kan ngajak ketemunya hari Kamis. ya. Nah, tapi jawabannya Sven, dia tidak punya waktu. Nah, berarti di hari Kamis dia tidak punya waktu ya. Am Donnerstag habe ich leider keine Zeit. Oke, Donnerstag. habe ich leider keine Zeit. Am Donnerstag habe ich leider keine Zeit. Können wir uns auch
Am, Am Freitag, am Freitag, ya boleh. Am Freitag treffen. Vielleicht nilai bebas ya jamnya. bebas. 10 Uhr, 13, Vielleicht ya boleh. 10 Uhr, 10 Uhr, 10 Uhr, 10 Uhr ya boleh. Oke. 10 Uhr, 30 Uhr. Oh, Sepuluh tiga. sebentar. Kalau 10 Uhr berarti 10 pagi maksudnya. Mm-mm. Kalau maksudnya, Kan Standar bar kan lebih enak di pagi, nggak terlalu terang. oh gitu. Oke, Standar boleh, bar. boleh, ya boleh seperti itu. Jadi jam 10 pagi Strandbar is super. By Regen, kalau hujan kita kemana kira-kira? Als kafe, Oke, können wir auch ins Café gehen? Gitu ya. Jadinya oder vielleicht kalau tidak ke kafe, kira-kira kemana lagi? eh ins Kino gehen, Boleh. Oder vielleicht ins Kino. Ya, ins Kino gehen. Ich rufe dich morgen an, oke? Aku akan menelponmu setiap pagi, oke? Aku akan menelponmu besok. Karena ini, ya, aku akan menelponmu besok. Dan penutupnya adalah Veel Groes. Viele Grüße, richtig. Sekarang yang bagian 15. Di bagian 15 ini kita disuruh membaca iklannya dan yang mana yang menarik menurut Anda gitu ya. Nah, di sini ada pertanyaannya, Sie möchten ein Rockkonzert besuchen. Dia ingin mengunjungi konser rock. Berarti iklan A atau iklan B? Hmm, Sama-sama musik. A. B, karena kalau untuk kan dia bilangnya dia mau nontonnya konser rock ya. Nah, untuk yang A memang ada konser rock, Ada bis klasik. Oh iya, bis ya, klasik. rock bis klasik, pop bis house gitu ya. Ada semua genre. Nah, sedangkan kalau yang B itu Konser Samarkand Common. iya, betul. Their concert two bands. Nah, kalau band biasa kan band rock ya di sini. Jadi momen bisa satu B. Oh, karena perbedaannya adalah jawabannya yang B ya. Karena yang B, meskipun tidak dituliskan spesifik tentang konser rock, tapi dia adalah konser. Sedangkan kalau yang kalau yang A itu musik Hansa im Zentrum. Jadi dalam bentuk CD. Alle CD reduziert son ab 2 Euro. Jadi dia menjual CD rock sampai klasik, pop, bis house seperti itu ya. Jadi dia adalah toko musik jatuhnya. Sedangkan yang dia inginkan ini adalah pergi ke konser rock. Makanya masuknya yang B. Karena der Konzert Sommer kann kommen. Ya. Nah, lalu yang dua, Sie suchen Informationen über das Kulturprogramm in Berlin. Dia mencari informasi, D. ya. Oh, D. sebentar. Kulturen. Iya ya, dua-duanya ini tentang kultur. Entschuldigung. Ya, Tapi lebih yang C ke teater, film, museum maupun kulturnya. iya ya. Oke, Immer aktuell.
See in the parallel online. Kalau ini fokus ke potret, bukan ada kino teaternya. Iya, betul. Iya, betul ya. Yang C. Ya, karena semua kultur. Oh, iya, jawabannya adalah yang C. Karena kalau yang D adalah grosse Vers. Dia tentang kultur juga, tapi bukan kultur program. Gitu ya. Ya, itu jawabannya yang C. Manual. Hmm, ya. Oke, sampai di sini ada pertanyaan. Ya, kadang suka kejebaknya yang penempatan prateritum itu kita Hmm. bikin kalimat aja tadi salah. Oh, Harusnya war di mana, ternyata nyempatnya di mana. oke. Jadi eh, mungkin bisa seperti ini saja ya. Diingat-ingat lagi, preteritum, Entschuldigung, haben oder sein berada di posisi kedua dalam kalimat pernyataan. Yang kalimat dengan titik ya, Aussagesatz, itu haben oder sein berada di posisi kedua. Nah, lalu karena sekarang kita mempelajarinya preteritum, maka haben dan sein-nya berubah menjadi hatte, war, hattes, war, seperti itu. Ya, jadi seperti membuat kalimat biasa saja, tapi kalau biasanya kita membuat dalam bentuk presence, ini kita rubah ke dalam bentuk preteritum. Ya, oke, bisa seperti itu saja. Dan diingat-ingat lagi kalau haben dalam preteritum artinya memiliki, lalu kalau dalam sign, kalau sign dalam preteritum artinya adalah. Nah, nanti kalau masih bingung, em, menurut saya bisa dibantu terjemahkan dulu perkatanya, lalu masukkan saja dua-duanya. Kira-kira nyambungnya yang mana? Karena biasanya dari situ juga terlihat perbedaannya. Apakah nyambung pakai sign atau nyambung pakai haben. Oke? Dan sekarang kita akan lanjut ke latihan soal seperti biasa. Ya, silakan dikerjakan. Boleh langsung di PDF atau ditulis tangan. Nanti jawabannya dikirim ke WA saya. Ini chat soalnya sudah saya kirim di kolom chat. Bisa dicek dulu ya. Dan silakan dikerjakan kalau sudah bisa dibuka. Dua lembar ya, Bro? Dua lembar. Mana ya? Sebentar. Di saya masih loading. Seingat saya sih iya dua lembar. Iya, dua lembar. Oke, silakan dikerjakan dulu ya.
Kalau Bestelung tuh apa, Bro? Ya, Kalau Bestelung, Bestellung, pesanan, memesan. kalau Rechnung kan struk pembayaran, Spijkaarte menu, address, alamat. Bestelung Bestellung itu memesan, pesanan. Di Bestellung artinya pesanan. pesanan. Ya. Eh, menu Pak. Nah, Bestellung biasanya dipakai untuk restoran. Ya, jadi kita pesan pizza misalnya. Spijkaarte Rechnung struk pembayaran berarti ada oh iya.
Mm-mm. Lagi ujian. Lagi ujian.
Oke, Bapak sudah. Oke, Bu Lia sudah mengirim ya. Oke, kalau begitu bis next the Woche insya Allah ya. Ya, Vielen Frau. Dank allerseits und auf Wiedersehen. Vielen Dank, Frau.